Ni kerea tiko na veivosoti vei kemuni na vakatataro tiko se cava e leqa. A vuki boko tiko na livaliva, ena vuna e caca vukavuka tiko kina na kakaburaki. Sega ni dua na ka e rawa ni caka rawa kina. Ia sa qai vakaleleci tiko yani vei kemuni. Sa vakanuinui tiko ni na taura vakamalua, era taura tiko vakamalua, oso drigi sara tiko na dome qo. Era dabe tiko vakamalua, era wawa tiko. Keimami tiko buto, caca vukavuka tiko na waqa ni cina. Ia, sa waqa tiko qo na standby generator. Sa vakavinavinaka ni sa vakaleleci rawa tiko yani vei kemuni na kena kaburaki tiko yani mo ni sarava ena vanua ni sema tu mai kina na Lagalaga Sere ni Bose Viti ena ikava ni bogi edaidai. Na solisoli levu era mai tauca na wasewase o koro e $1,111.90 na sede. $1,111.90 na sede. Sa ra vakatawana na ivatavata ni lagasere, ni sa raica ni totoka na kena rairai. Rairai bulabula vinaka. Qo na matasere ni koronivuli na Fiji National University mai Lautoka. Ni vosota, ia Natabua campus, era vuli qasenivuli tiko. Na nodratou soli na tuirara levu na ivakatawa ena iwasewase o koro e $5,800 na dola. $5,800 na dola. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu vei kemuni saka na turaga bale na Tui Macuata, vinaka vakalevu sara. Sa ra qai voleka tu mai na nomuni matasere. Turaga na Tui Suva, keitou toka la qo. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosota tiko. Rau se bera tiko mai na nodatou matasere. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosota tiko. Vei kemuni kece sara, vunivola levu, vinaka vakalevu. Turaga na talatala qase, na veitacini vakaitalatala, kemuni na qase vakacegu. Vinaka vakalevu na vosota tiko ena bogi nikua. Kemuni na sarasara tiko, vinaka vakalevu sara. Sega ni laurai tiko na screen i cake. Ia au vakanuinui ga ni matadredredre tiko, kua ni vakaruburubu. Era sarasara tiko mai na veiyasai vuravura ena Facebook Live. E cawiri tiko ena itaba. Dina beka ni o ni sega ni kila. Vinaka vakalevu. Sa qai koya oqo, sa qai waqa taucoko na cina. Vinaka vakalevu EFL. Na FNU mai Lautoka, Fiji National University. Matai ni sere, Taureki ka Marau. Kena ikarua ni sere, na Kitaka na iValavala Dodonu. Daubuli sere, Waisake Vueti kei Suli Tuilawalawa, na ikarua ni sere. Ena liutaka tiko na sere o Sailasa Moce, e dua ga na gone vulivuli qasenivuli. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, dua mada na noda vakasausau. Na matasere ni FNU ena Natabua Campus, Lautoka. Vinaka vakalevu sara Sailasa Moce kei na sere totoka e rua era sa mai lagata rawa na matasere ni Fiji National University Natabua Campus. Na isolisoli eratou mai tauca na matasere ni FNU Choir mai Natabua e 1300 na dola. Sa sala vata na vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na vosota mai na lako mai vakabalavu, kalougata na ilakolako lesu e Delai Natabua. Vakanuinui vinaka na vuli ena loma ni yabaki sa tu e matada. Ratou sa curu tu ga i tuba na matasere mai FNU Natabua Campus. Sa vakarau me ratou cabeta yani e vatavata ni lagasere. Sa raica ga na kena isulu sa damudamu. Sa tukuna ni sa na vakarau cabe na matasere era dau kedratou icavuti na Siga Damu na Vanua. Na matasere nodra na turaga na Tui Macuata. Kei na nodratou iliuliu ni sere. E gone vuli tale tiko ga, Sailasa Moce, mai na yasana vakaturaga o Tailevu, turaga tau, dua ga na taro. Na nomuni vakasokumuni ira na gone mo ni mai vakaitavi. Kila ni gauna dredre ena ua taletale ni veika eso e vakayacora tu vuravura vei ira na itabagone na gone nikua. E rawa ni ni mai tu, mo ni mai vunau ena lagasere. Na nomuni tukutuku ena vuku ni itavi sa mai qaravi rawa. Na vuku ni itavi sa mai qaravi rawa, vakavinavinakataka ga kina na yaca ni Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu. Ni rawa ni keitou ni mai vakaitavi. Tolu ga na macawa ni tu vavarau, qai ka vinaka ga ni vuli sere tu vata kei ira na gone. Vinaka, vinaka. Se otioti ni yabaki e cabeta na FNU Delai Natabua na cabecabe ni lagasere conference na 2019. 2019. 2019. Ia keitou vakavinavinaka na lot ni yabaki qo ni keitou rawa ni keitou mai cabeta tale. Keitou a tovolea ga ena bose vakayabaki, keitou sa rawata. Sa keitou rawa ni mai lagasere conference. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataka ga kina na Kalou. A oti e vitu na yabaki eratou qai mai vakaitavi tale. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni ratou sa mai qarava rawa na nodratou itavi ena loma ni Vodafone Arena qo i Suva. Vinaka sara vakalevu. Me yaco sara mai na boda i Dreketi. Sa cavuta na vakavinavinaka. 18 tiko na kena tabacakacaka, tiko na kena koronivuli ena Soso. Sa cavuta na vakavinavinaka. Na sere era na lagata, Taureki ka Marau, a vosoti au, me vakarokorokotaki na Kalou ena lotu kei na vuli. Na sere e bulia o Litia Mafili, vaqaqanataka tale ga ka vakavouia o Litia Mafili, ena liutaka tale ga na sere o Litia Mafili. Da vakavinavinaka ena taledi kei na isolisoli e soli, e rawa ni ra sega ni cegu ena veiyabaki na kena buli tiko na sere mai vua na marama tauvu oqo. Qo na ivakamacala ni cabe ni lotu e Macuata ena ika20 ni siga ni vula o Noveba, 1809. E a soko mai kina e dua na waqa na yacana na Hibernia, na kena kavetani o William Campbell. Tukuni ni ratou gole mai Tahiti ena ilakolako ki Australia, salavata nodratou vaqara yasi se sandalwood. Ena ilakolako oqo e cavuti ni a qai mai takasa ena dua na cakau voleka ki na yanuyanu ko Kia. E tukuni ni dua na veimama na vula nodratou kasa tiko ena cakau oqo. E a lewe ni lakolako tiko mai e le vitu mai na London Missionary Society ka liutaka tiko mai o Reverend William. Eratou a donumaka e dua na gauna dredre ka ni se bula vinaka tu na veikanikani. Sega ni cavuti rawa na nodra marau na lewe ni vanua o Kia ni ra raici ira oqo me bakola ka sa dua na ka na nodra kusimataka me ra vakamatea ka kania. Talei ni da raica na taumalua na cakacaka ni Yalo Tabu ka ratou a kauta tiko yani na italatala. E volai ena ivola tukutuku ni butobuto loaloa ni veikanikani ka kilai kina na vanua o Macuata, ni ra kaya ni a qai oti ni vanua a cabe kina na lotu ko Macuata. E ke e kunei votu kina ni a rarama e liu na vanua o Macuata ni bera ni ra qai vakacabe lotu ena 1835. Oqori saka na italanoa ni cabe ni lotu mai Macuata. Ia da sa cavuta na vakavinavinaka ena kena italanoa ena yanuyanu vakaturaga o Kia. Tiko tale kina dua na italatala, tiko tale ga na italatala ni tabacakacaka o Mali. Sa da cavuta kina na vakavinavinaka. Au rai yani e dua tale ga na turaga tu cake tu i loma oqo mai Mali e dau buli sere tale ga. Ia sa vakavinavinaka, sa balavu da qai mai sota. Vinaka vakalevu sara na bula. Da vakavinavinakataka na nodra tiko rawa na turaga bale na Tui Macuata ena kena mai tokoni tiko o ira na nona lewe ni vanua kei na lewe ni vavakoso. Ena yakavi nikua, kerei me dua na vakasausau ena matasere ni youth ena iwasewase vakaturaga ko Macuata. Na imatai ni vosa ni Alou e vakadewataki ena loma ni noqu vanua. E unei na Iperiu ena wase e 13 na tikina e 5. Dou ua ni ocova na ilavo, ia dou lomasia ena a sa tu vei emudou, ni sa a oya. Au na maqa sara ni na biuti iko se vakalaivi iko. O Jisu na inuinui ni bula. Toka vakaoti. Sigadamu a Vanua, na wasewase o Macuata ena kena matasere ni tabagone. Vinaka vakalevu sara Litia Mafili, sa sota na damudamu oqo ni veiwaki na Sigadamu na Vanua kei na Toga Matanisiga. Sa dua tale na noda vakasousou levu vua na marama Litia Mafili kei na matasere ni tabagone ena iwasewase ko Macuata. Na isolisoli era mai solia rawa na tuirara levu kei na ivakatawa ena iwasewase levu ko Macuata, e 33,300 na dola. 33,300 na kena dola. Na matasere ni youth se na itabagone ni wasewase ko Macuata, eratou mai tauca rawa e 1,700 na dola. Se bera tale mai na matasere ni wasewase o Macuata. Ia oqo na nodratou itabagone ga. Vinaka vakalevu sara kemuni na itabagone. Vinaka vakalevu na sere, lai cava tiko na sere, na sega tale dua na inuinui, Jisu ga na inuinui. Da vakavinavinaka, au raica na italatala i Qoibau, a ra lewe levu tale tu ga mai na tabacakacaka o Qoibau, so na tabacakacaka o Labasa, vinaka vakalevu. Tabacakacaka o Mali, vinaka vakalevu, curumaki tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara talatala qase. Kila ni sa otioti tale tu ga nomuni yabaki. E rua na gone e rau yali tiko. Sa bula beka na sarasara. Mai na wasewase ko Nawaka. Au kerei kemudrau Ruveni Dresu kei Penisoni Waki. Dua yabaki 5, dua yabaki 6, ke drau rogoca tiko na kena kacivaki tiko ni qo, drau sa vaqarai tiko. Ruveni Dresu kei Penisoni Waki. Drau yalovinaka sara, drau lako yani vei iratou na wasewase o Nawaka. Eratou sa curu ga yani ki tuba na matasere ni Sigadamu na Vanua, na nodra matasere na turaga bale na Tui Macuata kei na iwasewase Macuata. Sa ratou vura me ratou cabeta cake na ivatavata ni lagasere. Na matasere oqo eratou veiwekani ga vata kei iratou na matasere tou sa qai vanada oqo. Na matasere ni tabacakacaka o Lomaiviti mai na yanuyanu vakaturaga mai Ovalau kei Motoriki. Totoka na roka na seni nawanawa kei na kena vulavula. Wasewase o Lomaiviti, vosoti au, tabacakacaka o Bureta ena wasewase o Lomaiviti. Na sere era na gata, ko i au sa bula vakai au, bulia, vaqaqanataka, vakavouia o Waisake Vueti, ena veiliutaki nei Nemani Wainibu. Sa ratou vura tale ga mai oqo na turaga na italatala qase, Tui Ralevu, kei ira na veivakatawa ena wasewase o Lomaiviti. Dua na noda vakasausau ena nodra sa uca na solisoli ena siga edaidai. Totoka na roka, seni nawanawa, veivolavolai. Vinaka vakalevu sara kemudou na turaga vakatawa, Tui Ralevu, vinaka vakalevu. Dua na marama ivakatawa, vinaka vakalevu. Talatala Cavuti, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Bula weka. Dua tamata, vakasausau, vakasausau. Rua tu ga na tai qo. Ra vakaitavi tu ga na vakaitavi, kedatou na sarasara. Tou vakavinavinaka tu ga. Kerea na ligamuni, vakasausau, vakasausau tiko, vinaka vakalevu. Sa mai kurivi me toso cake tale na nodratou soli na youth ni wasewase o Macuata ki na 1,800 na dola. Vinaka vakalevu sara. Macuata.